Le tracteur de la vie se traîne. Nous sommes une longue file de tracteurs enchâssés les uns dans les autres, des moissonneuses qui battent dans le vide, jamais un grain sous les échasses, pas un épi vivant sous nos fourches, seulement du souffle, seulement des vies soufflées, des vies moissonnées et battues. Les palmes de la moissonneuse broient du vide car elles sont trop au-dessus du réel, car la vie, ça pousse en dessous, nous sommes trop au-dessus de la vie du dessous, elle se carapate, elle dérape tout le temps, elle conteste, elle foire, elle est au ras du sol, c'est nous qui sommes trop au-dessus, trop dans les idées, la moissonneuse, elle bat tout, elle broie tout en hauteur, les idées, c'est souvent au-dessus, elle bat avec les idées hautes, nous sommes trop haut, on voit tout de trop haut, perchoir du savoir, perruche, universitaire, cacatoès, haletant, volatile, myope, nous sommes, on est du haut de notre chair, mais on ne se voit pas de haut du haut de la moissonneuse, on se voit avec des idées, nous serions beaux, nous serions libres, nous serions propriétaires, nous serions nous-mêmes, c'est ce que nous rabâchent les palmes rotatives de la moissonneuse et ça fait tomber des têtes, ça tranche les plis, ces idées-là, ça décapite les murs, ces idéaux, ça coupe à la glotte, ça rabote les chines, ça dépote le crâne. Alors, quand les têtes tombent, il nous reste les racines, il nous reste le sol, nous restons tout en bas, au plus près du sol, avec nos idées basses, nos manies dégueulasses, nos vies minables et sans hauteur, nos vies sans épis, nos vies terreuses, des vies de terre brûlée, mais nous sommes en vie, les têtes tombent et nous sommes encore en vie. Nous avons tout à reconstruire, car nous tombons de haut, car nos idées tombent de haut avec cette moissonneuse énergie cinétique de l'idée crachée d'en haut, un bolide. Ces idées-là, les astéroïdes de la pensée, quand ça tombe, ça fait mal en bas parce qu'il faudrait être fort pour l'idée, il faudrait vouloir, il faudrait avoir bon goût, il faudrait aimer les belles choses, il faudrait du libre arbitre, il faudrait aimer son prochain même s'il t'écrase la gueule. C'est ce qu'elle dit en tombant dans le réel, l'astéroïde de l'idée, et ça fait mal, ça fait crash dans les têtes, ça fait crash. Parce qu'il faut y croire, ça fait crash, parce qu'il faut bouffer l'idée, crash dans la digestion, crash dans l'estomac, trop plein d'idées venues d'en haut, ça chute d'en haut et ça percute la vie, ces idées-là, du haut de la moissonneuse, on bouleverse tout, ça coupe et ça bombarde en bas. Alors, il faudrait des abris, il faudrait s'enterrer, mourir un bon coup pour leur prouver que toutes ces idées-là sont fausses, que c'est la mort qu'il dit, s'enterrer pour survivre, bien profond, rester en bas, ne pas avoir peur du sol, juste de la chute, la tête collée à la vie, on entend mieux, l'oreille pointée, l'oreille plantée dans le sol, parce que c'est là où ça frémit, là où ça pousse, là où ça propage, là où ça germe, là où tout repart, là où il faut tomber, faire gaffe à la hauteur, ne pas pousser trop, nous ramifier, vivre à l'horizontale, ne pas monter, recouvrir le sol, rester en bas, pour éviter les palmes, rester bas car la moissonneuse coupe. Ceux qui grimpent si haut, tu chutes d'être allé trop haut, tes idées, plus c'est haut, plus les idées font mal en tombant, le danger c'est là où il faut faire gaffe, car la moissonneuse peut faire des dégâts, elle peut balancer des épis qui nous ressemblent, des têtes qui nous épient, des pies voleuses d'idées pour faire bas, pour nous avoir, pour nous charmer, des idées politiques surtout, liberté universelle, égalité promise, le peuple va gouverner, l'art pour tous, mais il faut toujours regarder d'où tombe l'idée, plus d'où elle tombe que ce qu'elle dit, car souvent elle tombe d'en haut, elle tombe pour mieux remonter, il faut mieux se méfier car elle tombe en ellipse, elle fait le tour pour venir en bas, elle dégringole plus tout droit, la moissonneuse l'a compris. Elles prennent des chemins de traverse, ces idées, des chemins plébéiens, des allures prolétaires, des visages basanés, des mots du bas, des tournures de la vie, mais elles tombent toujours, elles essaiment en bas pour nous faire pousser, et on repousse dans nos travers, on repousse trop haut, plus on monte, plus les moissonneuses nous atteignent, plus les balles froufroutent, les approches de nos têtes, plus la vie s'éloigne de nos membres, et plus nous sommes seuls. La tête dans les étoiles, c'est une invention de moissonneuse, la tête dans la terre, on veut la tête pleine de gadou, la tête dans la mer du réel, on veut dans les idées basses, dans les culs de pas de fronce de la pensée, soyons bas, non pas dociles, mais bas, non pas faibles, mais nombreux, la force émerge d'en bas en haut, il n'y a que les palmes à grande vitesse, la violence de masse des idées hautes, c'est la barbarie de l'homme qui se croit trop puissant et trop libre, et trop dans le contrôle, qui s'abandonne peu, qui ne se livre pas parce que la vie s'offre à ceux qui aiment le danger, vivre en bas c'est dangereux, encore faut-il abandonner les idées hautes pour regarder la finitude en face, alors là on sera vraiment vivant, et là nous aurons 1000 dents, et là nous vivrons 1000 ans débarrassés de nos peurs anciennes, de la plus ancienne des peurs, parce que mourir c'est bas, mourir c'est en finir avec les idées hautes, c'est retrouver humblement le bas, les tréfonds, l'existence, les cratères du sens, le nez en repose, et les hautes idées ne comprennent rien à cette absurdité du vivant. Elles sont neutralisées par toute cette masse d'absurdité. Alors, elles inventent des idées hautes pour faire croire, elles bombardent du haut de la moissonneuse, mais à la fin, les moissonneuses s'arrêtent aussi, elles tombent en bas, elles sont à court d'idées, et il ne reste rien d'elles. Alors qu'en bas, l'absurdité, on la connaît, on peut la vaincre ou la manouer, on peut lire en bas, on peut l'écrire, cette absurdité totale, cette vieille impasse, où on n'en finit plus de s'enfoncer, ce marais dégoûtant, où l'on pullule, où on cogite peut-être. Que les poètes ont quelque chose à faire avec l'absurde, un commerce de viande, quelque chose de bas mais de vital, la poésie pour ne pas grandir, pour rester en bas comme les enfants, pour ne pas se prendre des idées hautes en pleine boule, une poésie des bas-fonds, une poésie qui rampe et se répand, une poésie combat contre l'élévation, une poésie qui ne dit pas son nom parce que trop de poètes se sont élevés, ils ont eu leur statue et leur bronze, mais on leur a coupé la tête, la moissonneuse était là, Rimbaud était marcheur, on l'a fait voler, il est monté trop, Roméo fait du mal à la poésie en tombant, alors on veut plus de poètes qui commercent avec le haut, on veut plus de ceux qui sont dans les nuées, toujours ils nous retombent dans le coin de l'existence, ils
nous balafre. La poésie a fait du mal quand elle tombait d'en haut, quand elle se présentait comme ce qu'il y avait de plus élevé. La poésie est coupée de sa base. Un monologue inaudible, c'est devenu une parole d'éther, alors que la poésie se déterre, c'est un truc de mort vivant. La poésie zombie, pas un truc d'enfant. Et BA, pas de mystiques qui sont de faux poètes, ni de joueurs de tarot de la poésie dit pas la bonne aventure, c'est tout sauf une loterie. La poésie c'est déjà où ça finit. La poésie c'est qu'on finit quelque part en bas. La poésie avance lentement, elle se déplace à l'horizontale, elle crapahute. Dans le vivant, elle croupit, elle rugit, elle a quelque chose de liquide, pas d'une dose d'azote, pas un ballon d'air chaud. La poésie s'imprègne, elle s'étale, elle prépare le limon. La poésie était à son étiage, mais la crue arrive. Hey!